Rumores den cuerpo di polis cu kisas e korpschef actual, señor Ramon Arnhem, kisas ta evaluando pa otro oportunidad na Hulanda. Ami no ta na altura cu e ta evaluando pa otro oportunidad na Hulanda. E caso ey ta diferente, pasobra mi no ta considere un caso individual, mi ta considere un algo cu tin di haber un rato cu funcion di korpschef, pasobra nos a manda busca un korpschef for di Hulanda. Su termino ta caba otro aña y di forma ey nos lo mester bay wak kico ta prudente pa haci. Si ta prolonga, si no ta prolonga, dus esey tambe ta conversacion cu nos mester hiba cu su persona, pero no cu su persona so. Nos mester hiba conversacion ey tambe cu Hulanda, sobre na final di dia ta nationale politie mo di bisa a bay di acuerdo pa zend e uit pa e bin reforsa nos pa un periodo di 3 aña. So mira cu esta tin reunion siman pasa cu e cuerpo, cu SPA, Sindicato di Polis. Cu e reunion aki bay, nos mira cu polis nos antes nos ta cantidad di biaha nan ta pafo di un DRH of un warda, pero awor nos mira cu nan ta hopi mas trankil. Si, mi ta wak back riba un bon reunion, mi ta kere e hecho cu casi semanal nos ta reuni tambe ta percura pa comunicacion por ta bon y pa nos tene otro tambe al tanto di tur diferente desaroyo nan. E reunion siman pasa a bay sumamente bon, nos a touch diferente tema nan cu tin di haber cu parti, ja, inovacion, si mi por yama asina, e reorganisacion cu ta andando, pero tambe e parti di pensioen, cu pa nan un topico sumamente importante. Y mañan, por cierto, hunto cu e sindicato di polis, nos tin un reunion tambe cu señor Jacobs di SVB, pa nos wak cierto scenario nan y con esaki, kico ta realistico y kico lo por. Kiermen, e relacion cu e sindicato di polis, mi bisa, ta sumamente positivo y nos ta sigui traha hunto, manera nos bisa, nos tin algun luna ainda pa e eleccion y tin diferente meta nan cu nan tin y nos tin cu nos lo kier logra ainda pa esey.